Faatalofa atu le Samoa Entertainment TV mai Apia ma ana atamua i lenei foi aso. O le tele lea o foliga o niu o toganiu lea o lo o ua i ai nei i lo tatou atunuu. Ma e le na o Samoa o lo o maua i le faamai lea o le ai e manu ai niu o niu. Tele o toganiu i le auala e mafai ona e iloa savali atu pe o atu i taavale i lea nuu ma lea nuu. O foliga lava nei o toganiu lea ua i ai. Faatuai ai foi ona maua ni faamanuiaga. E le gata ina o faamai o le manu ainiu, ae ua faapena foi ona le o taitai ona lava ia o tatou toganiu. O le mafuaaga tonu lava lea, lea ua atofa ai e le Malo ia se isi vaega tupe e faitau 10+ afe tālā, le 90 afe tālā, lea ua atofa i le Tala Faaopoopo lea mo le 6 masina o lumanai nei, ina ia faaleleia atili ai o tatou toganiu, e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Molioo. 2. Vaega Maoti o Faatoaga ma Faigafaiva. Polokalame mo le Malupuipuia o Ituaiga Niu o lo o Faavaeina i le Lisi o Laau Puipuia a le Pasefika - $26,000. Polokalame mo le Puipuia mo le Toe Totōina o Niu aua le Soifua Manuia i totonu o le Pasefika - $46,000. Polokalame mo le Siitia o Tupe Faafaigaluegaina aua le Atinaeina o le Niu - $18,000. I faamaumauga o tupe ua mafai ona faasaoina mai e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e tusa ma le $320,000 tālā, ina ua fai i ai le fuafuaga e faia ia le faaaliga a le aufaifaatoaga i o latou lava nuu po o itumalo, nai lo le faitasi mai lea i le taulaga i Apia, sa le gata ai i le faigatā, ia o le taugata ai foi i le aufaifaatoaga i nuu i tua ona auai mai i ai. Ae o le atinaeina lava ia o le niu i Samoa, lea ua aliga mai ai i le Tala Faaopoopo Muamua o le Tupe Faasoa e faaalu ai le $91,000 tālā. E $20,000 tālā lea ua faasoa atu foi e le Minisita o Tupe i le Tala Faasoasoa Faaopoopo o le 6 masina o totoe. E 4 asosi mo faalapotopotoga lea o le a tufa atu i ai e aofia ai le PSA po o le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo, le Asosi o Tagata Faigaluega i le Sami, o le Fono a Tagata Faigaluega a Samoa po o le Samoa Workers Congress, ia ma le Asosi o Tausi Soifua. E oo mai nei, o lo o talia pea isi faalapotopotoga tumaoti a latou vaegatupe o isi vaevaega o le Tala o le Tupe Autu lea na faasoa atu i ai ma lavea ai latou e ui ina faapea mai le Afioga i le Palemia i le Fono ma Tusitala talu ai, ua fautuaina Matagaluega ina ia faatino uma ia nā fuafuaga i le masina o Novema. E lata i le 300 tagata i le motu tele i Savaii lea sa mafai ona faatino i ai e le vasega o fomai Saina, siaki masani ai e pei o le maualuga o le suka, ia ma le toto, ae o faatalanoaga i le tausia lelei lea o le soifua maloloina. O le asiasiga lea na malaga atu ai ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, ae na taulamua ai le vasega o fomai Asia o i Samoa i le faapaaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Malo o Saina. Talanoa ai le sui o le Malo o Saina i Samoa i le taua o le soifua maloloina o le tagata e tatau lava ona ave i ai le faamuamua, ia ma ia fai meaalofa atu ai foi i falemai i Sataua ma Fuailalo i Savaii. O le vasega o fomai faapitoa mai Saina o molimauina le faigatā ona faia fesootaiga ma tagata mama'i, ona e le gata ina e lē matala le gagana faa-Peretania e pei ona molimauina, ae e le iloa foi faa-Samoa, ona taumafai lea o le isi foi fomai Saina e faamatala le nanu a le isi fomai Saina ma saga nunumi ai lava le gasegase e pei ona molimau. Peitai, o se faamanuiaga i tagata o le motu tele le oo atu i ai o le asiasiga a fomai faapitoa mai Saina. I le Tala Faasoasoa lava o le Tupe $1.6 miliona tālā lea ua atofa mai i le Tala Faaopoopo o le Tupe Faasoasoa a le atunuu e totogi ai faipule talu mai Aperila ma Me lea e le i totogia. O le tasi lea vaegatupe lea o le a aveese mai le Tala o le Tupe Faaopoopo e $21.85 miliona tālā. I le saunoaga a le Minisita o Tupe Mulipola Anarosa Ale Molioo i le Palemene i le vaiaso nei, o taua ai e $19.47 miliona tālā o tupe faasoasoa mo le isi 6 masina o lumanai mai i grants po o tupe ia faameaalofa, ae o le 4.67 miliona ma isi vaega e fetuunai ai tupe faaalu. Ma ua faataatia pe ua taatia atu ai nei lena tala faasoasoa faaopoopo o le tupe o le Komiti o Tupe a le Palemene mo le lua vaiaso i lana iloiloga. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi aso se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.